Horas ma di hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni Si Raja Lontung. Ia ompunta Si Raja Lontung pitu anakna, sada boruna. Jala anakna na pitu on, tolu hali dipaborhat on Pabolak Jampalan goarna manang tu pangarantoanna. Parjolo ma dipaborhat ompunta Sinaga Situmorang Pandiangan. Sian Tano Sabulan tu Tano Murat. Jala dipaborhat na tolu on, ndang tung na marsolu on amang, ndang tung na markapel, ndang adong dope kapel pada hatiha i. Antong dia do, ipaborhat ompunta Si Raja Lontung anakna na tolu on marhite-hite ombur. Itanda hamu do inang ombur na i Tao Toba i? I ma dalan ni halak on dibaen ompunta Si Raja Lontung sian Sabulan manaripari Tao Toba tu Tano Murat. Jala dilehon do parbohalon ni halak on na tolu. Dilehon ma on tolu kambiur be eme. Manang songon hata ni ompunta na mandok, tolu kambiur be mutik ni payogon. Jala tolu pangkal be jagung di halak on na tolu, on ma bungka lupok di halak on na tolu, boanonna tu Tano Murat. Jala didok ma halak on na tolu di Tano Murat, si Tolu Tali. Jala si Tolu Tali on, padan ma on manang janji sian among ni nasida, sian ompunta Si Raja Lontung. Arti ni si Tolu Tali on, halak on na tolu ingkon sisada pangomoan, sisada harugian, manang sisada partinaonan. Tung dia pe adong parsaulian di halak on, ingkon dibagi halak i na tolu. Di dia pe adong parungkilon, ingkon na rap manaon do halak on na tolu. I ma arti ni si Tolu Tali on, ingkon dos roha ni halak on na tolu. I ma artina si Tolu Tali. Jala holan di Tano Urat do adong na margoar si Tolu Tali. Na paduahon, ipaborhat ma muse ompunta Nainggolan tu Tano Nainggolan. Molo ompunta Nainggolan on, sahalak ni on do dipaborhat tu Tano Nainggolan. Jadi sian Nainggolan ma asal ni saluhutna na margoar Nainggolan sahat tu pomparanna. Sian Tano Urat ma pamoparan manang parserakan ni pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Toga Situmorang dohot Toga Pandiangan. Na patoluhalihon ipaborhat ma, i ma ompunta Simatupang Aritonang Siregar tu Muara manang Pulo Sibandang. Jala sian Pulo Sibandang ma manang Tano Muara asal ni ompunta dohot pomparanna Simatupang Aritonang Siregar. Jadi tolu hali paborhathon do ompunta Si Raja Lontung di anakna na pitu on. Jadi ahu na mangkatai on sian pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni Si Raja Lontung. Andorang so hutorushon tarombo manang pardalanan ni ompunta si Toga Pandiangan on, parjolo ma jo hupaboa tu hamu. Manungkun ma jolo ahu tu angka damang dohot dainang. Itanda hamu do amang dohot hamu inang si Bagur? Tu hilala rata-rata do hita ate mananda si Bagur. I do. Jala hampir rata-rata do jolma na mangolu on magigi do mangida si Bagur ate. Magigi. Alai tung pe magigi jolma na mangolu on mangida si Bagur, adong do sitiruon sian on, manang siummanon, manang contoh, adong do sian on siparsiajaran. Dia ma i? I ma na so marimpola i. Aha ma na so marimpola? Soara. I do molo ompunta sijolojolo tubu, molo dibege si Bagur marsoara, aha ma didokkon tu angka gellengna manang tu siombarna? Eh, nga mangkuling si Bagur bah. Pabaen hamu pambibitanta i ade. Laho ro nama huroha panggurguri manang udan. Hata songon ari. Ndang sadia leleng tutu alatan na binege ni ompunta sijolojolo tubu on, ro ma udan. Jadi adong do sitiruon manang siparsiajaran sian sibagur na nihagigihon ni jolma nangkaning. Jadi ahu pe inang dohot hamu amang, songon i do tong ahu. Godang do jolma ndang marlomo ni roha mangida ahu. Ala ni aha? Ala ni pangalahongku na hurang denggan di portibi on. Jala ahu jolma parutang. Ndang holan parutang boti, parutang busuk do ahu. I do tong. Molo pala ma didok ate parutang busuk nga parah be ate. Jadi songon i ma parngoluonku inang dohot hamu amang di portibi on. Alai tung pe songon i, jolma parutang ahu, parutang busuk, jala dihasogohon jolma do ahu. Ala ni aha? Ala ni utangki. Jala marutang do ahu tu dongan sahuta. Marutang do ahu tu ompungki dohot tu namborungki. Marutang do ahu tarlumobi tu ompunta panompa i, i ma ompunta Mulajadi Nabolon. Alai tung pe godang marsogo ni roha mangida ahu di portibi on, tung pe jolma parutang ahu di portibi on, huhilala, adong do tong nang sitiruonmu sian ahu, dia ma i? Manang sibegeonmu, dia ma i? I ma tong do na so marimpola i, dia ma i? Soara. Soarangki. Andorang so hutorushon pardalanan ni ompunta Toga Pandiangan on, hupatuduhon ma soarangku songon on dohot endengku marhite soara. Jadi andorang so hutorushon Toga Pandiangan anak patualuhon ni si Raja Lontung, parjolo ma jo hudodingkon amang dohot hamu inang da, asa rap hita mambegesa. Toga Pandiangan, Toga Pandiangan haroroanku. Mula ni ompung di damang i, sai tong masihol do ahu marningot ompung pamopari. Sai ingotonku do i, saleleng ahu mangolu di portibi on. Saleleng ahu mangolu di portibi on. Toga Pandiangan, anak paitolu ni si Raja Lontung i, pahompu ni Ompung Saribu Raja i. Sai tong masihol do ahu marningot ompung pamopari. Ompungku panuturi do i, Ompung Tondi do i, raja na sangap i. Ompung Tondi do i, raja na sangap i. Di Tano Urat, Huta Robut Pandiangan, lobu ni adat nang lobu ni hukum i. Ompunta Parhutala, i ma raja i parungkuna, panungkunan ni adat nang panungkunan di bumi. Antong sai ingot ma, antong sai ingot ma sude hamu amang. Raja na sangap i, raja na sangap i, gogapan tiangan i. Antong sai ingot ma, antong sai ingot ma sude hamu inang. Lobu ni adat i, lobu ni bumi, gogapan tiangan i. I ma di hamu angka damang dohot dainang doding ni ompunta Toga Pandiangan. Ompunta Toga Pandiangan on anak patoluhon ni ompunta si Raja Lontung on, on ma nampunasa Lobu Pandiangan di Tano Urat. On ma nidokna lobu ni adat dohot lobu ni uhum. Jala ise ompunta pamopar i? Asa hupatorang. Ise ompunta annon Raja Parhutala i? Asa hupatorang. Ise ompunta panuturi nidokna i? Asa hupaboa. Tapaihutihut amang. Jala na umbalga sada sidohononku tu angka damang dohot dainang. Adong do jotjot hubege di angka paradatan na mandokkon, ni on jambar ni boru nami, boru hasian, inna. Ise ma na mandokkon on? On ma na margoar si Gultom, si Pakpahan, si Samosir, si Tinjak, si Harianja. Na jotjotan ma on hubege sipareonku igorahon di sada-sada ulaon. Pomparan ni ompunta on, na sai manjouhon boru hasian, boru nami, boru hasian, boru Pandiangan, inna. Boasa adong timbul boru hasian on? Asa denggan tapaihutihut. Jala ise do sitohona ampunasa Lobu Pandiangan, i ma lobu ni adat dohot lobu ni uhum na di Tano Urat. Bege. Ompunta Toga Pandiangan, on ma nidokna iangi dolok, iangi di toruan. Ompunta Toga Sinaga, i ma siangkangan, si nomor 2 Toga Situmorang. Ompunta Toga Sinaga, tolu anakna amang. I do sai didokkon sampe songon ari on, Sinaga Bonor, Sinaga Ompu Ratus, Sinaga Uruk. Molo di ompunta Toga Situmorang, pintor pitu amang dison. I do sai didok Situmorang Sipitu Ama. Alai molo di anak patoluhon on, di Toga Pandiangan on, sada do amang anakna da, sada do anak. Jala khusus tu pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, asa nanget tarimangrimangi jala manat taihuthon amang da. Na hansit on pomparan ni ompunta Toga Pandiangan on. Sundut tu toru muse. Dung Toga Pandiangan sada anakna, i ma ompunta Datu Ronggur. Ompunta Datu Ronggur on anakna dua. I ma ompunta Guru Solondason. Si nomor 2 Sarang Banua. Siangkangan do ompunta Guru Solondason, tinodohonna ma ompunta si Sarang Banua. Jala ompunta si Sarang Banua on, tor tibu do on laho mangaranto tu Dairi, tu tano Pakpakan. Boi pe muse annon na mangihut hupatorang songon dia partording ni pardalanan ni ompunta Sarang Banua on. Boi ma tiap na mangihut. Jadi hot do sada, sada, tading tong di Tano Urat. Jadi tubu ni ompunta Guru Solondason sada, i ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan. On ma nidokna Raja Parhutala Pandiangan, tarhilala di dolok, tarhilala di toruan. Jolma na hansit do molo ompunta on. I do. Ala ni hansit ni on do asa i mangalului ma rohana di tingki manguluna. Amang, hansit na i ahu on ate. Sian dia do ahu laing on? Sian dia do ahu ale ompung panompa, asi ma roha. Sai manginongi do rohana on jala mangalului, ibereng. Sagenerasi dope Toga Sinaga, nga tolu gellengna. Sagenerasi dope Situmorang, nga pitu, i do sai didok Sipitu Ama. Hape, molo di tarak ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, raja na burju on, ompunta Panuturi on, sahalak na dope. Alana ompunta si Sarang Banua, nunga tor tibu laho mangaranto tu Dairi. Ndang na iboto on be aha na masa di Tano Urat. Holan ompunta Raja Parhutala ma na tading dison, anak sasada on. Berarti molo di umur ni ompunta Raja Parhutala on, sahalakna. Molo di tarak ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on nangkaning, nga sadia godang be Sinaga, nga sadia godang be Situmorang. Ulala nga marratus, bah. Nga marratus, apalagi Situmorang. Sada generasi nga tor pitu. Alana na jolo, jangankan na jolo. Na jolo, gelleng ni jolma sada keluarga, di ginjang ni 10 halak do, jarang do i torop 10 tu torop. 12, 13. Berarti molo hape di generasi ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, nga marratus be ulala Situmorang ate. Songon i nang sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Jala sitolu tali nangkaning, nunga huta i jala luat i dibagi tolu do on. Nah. Hape pomparan ni Situmorang nga marratus songon i dohot Sinaga. Aturan parbagianan ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on pe nga mulai be dikarejoi pomparan ni ompunta Toga Situmorang on. Alani ndang boi oranna i, alani aha? Diingot padan na sian ompunta si Raja Lontung sitolu tali nangkaning. Marningot halak i di padan manang tona ni ompunta si Raja Lontung. Ingkon sisada pangomoan, sisada harugian. Nunga mulai be margeser, ndang mungkin tanona ni ampunasa ni ompunta Raja Parhutala on ndang iula. Alana halak on nga lam torop, lam digosor otik-otik. Alani hansit ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, manginongi ma jala sai martangiang ma imana. Ise do na manompa ahu? Sian dia do ahu? Ninna rohana, hansit ma ahu on. Alani hansitna anak sasada imana disi. Ibereng pomparan ni anggina, nga torop na ribur sude. Sai na manginongi ma rohana, mangalului antong, ise do, idia do na manompa ahu? Sai manginongi ujungna, ilean panompa i asi ni roha di imana dohot bisuk. Alana sai manginongi rohana, mangalului rohana tu na manompa imana, boasa ahu songon on. Jala ingot hita, marbeda do bisuk dohot hamaloon. Molo bisuk, na sian nilean ni langsung sian panompa i. Molo hamaloon, i ma na niguruhon di parsikolaan songon saonari. Nah, sampe profesor, doktor, insinyur, alani na iparsikolahon. Alai molo bisuk, langsung nilean ni panompa i. Asa taboto. Molo bisuk sian panompa i, molo hapistaron manang hamaloon ni portibi on, na niparsikolahon manang na di parguruan. On ma kelebihan di ompunta Raja Parhutala Pandiangan on sahalakna. Mangoli ma muse ompunta Raja Parhutala on, ialap imana ma ompunta boru Simbolon. Boru Simbolon ma na nialap ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Ai, asa taboto, ise do pamopar, ise panuturi, jala ompunta on na laga, jala na lagu. I ma molo ompunta Raja Parhutala. Na tading di Tano Urat, i ma huta Lobu Pandiangan. Lobu ni adat dohot lobu ni uhum. Ia tubu ni ompunta Raja Parhutala on, gelleng ni ompunta Raja Parhutala on, na nitubuhon ni ompunta boru Simbolon on, tolu borua. Dua anak. Nah, alai parjolo do boru na tolu on tubu tu portibi on. Leleng dope anggo anakna na dua on asa adong. Nga sampe ubanon ompunta Raja Parhutala dohot ompunta boru, boru Simbolon, asa adong anakna baoa. Jadi molo na jolo, hurang do sangap ni sada raja molo so adong keturunanna baoa. Jangankan na jolo, songonari pe apalagi hita Batak, molo so adong do keturunanna baoa, hurang do sangapna idaon. Apalagi na jolo i, apalagi seorang raja, Saboha pe malo ni ompunta on mangkatai di pangkataion molo adong angka ulaon, hurang ma jagarna manang sangapna ibereng angka jolma, ala so adong dope anakna baoa. Ida i. Jadi dung tubu ma boruna tolu, i ma si Saroding boru Pandiangan, si Nahot boru Pandiangan, si Menahena boru Pandiangan. Jala boi do patorangonku muse, laho dungkar namborunta si Saroding on, aha na masa. Dia ma nomu-nomu, boi hupaboa muse. Jala ndang si boru Saroding. Daong. Si Saroding boru Pandiangan. Si Nahot boru Pandiangan. Si Menahena boru Pandiangan. Molo didokkon si boru Saroding, berarti margana marga Saroding. Jadi molo namborunta on si Saroding boru Pandiangan. Jala ompunta Raja Parhutala on, on ma nidokna raja na bisuk, raja na siat marpangidoan tu ompunta Panompa i. Songon i nang boruna. Namborunta si Saroding on na siat marpangidoan tu ompunta Panompa i. I do sai didok mangaroding i dolok, mangaroding i toruan. I ma molo namborunta si Saroding boru Pandiangan. Dung songon i pada hatiha i, amang tahe, inna roha ni namborunta si Saroding boru Pandiangan on. Nga mulai be matua damang dohot dainang. Ahu pe nga anak boru tangas songon hata songonari. Nga teras be, nga toras. Imana. Ndang adong dope lala iboto, inna rohana. Amang, hansit na i on. Marbisuk ma namborunta on, laho ma imana mambuat demban partangiangan manang mangido tangiang manang parsantabian tu pomparan ni ompunta si Raja Lontung na onom nai. Laho ma imana tu Toga Sinaga. Santabi jo damang tua, da ito, anggiat tung mangasi ompunta Mulajadi Nabolon asa adong ibotongku. Iboan ma demban tusi mangido tangiang. Baru laho ma imana muse tu pomparan ni ompunta Toga Situmorang. Songon i nang tu Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Na onom nai pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Laho ma imana isi mangido tangiang jala mamboan demban. Alai na parpudi, laho ma imana tu jabu ni tulangna marga Simbolon. I do tong, ai boru Simbolon do nialap ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Laho ma imana tusi. Dung solpu i, laho ma halak i tu sada bilut manang kamar. Bilut partonggoan ma goar ni on, di jabu bona. Ro ma ho among, nga mulak be ahu sian jabu ni angka ibotongku manang amongku dohot tulangku, mangido pangurupion, mangido tangiang. Ro ma ho bapa manang among, rap martonggo ma hita, inna namborunta si Saroding boru Pandiangan on. Ida i. Martonggo ma nasida di sada kamar. Dung i dung solpu nasida na martonggo on, ndang sadia leleng manggora ma pamuro, tarida ma asi-asi na nilean ni ompunta Mulajadi Nabolon. Mardenggan pamatang ma ompunta boru, boru Simbolon. Dung jumpang ma bulanna, dapot ma tingkina, sorang ma dakdanak baoa. I ma nidokna bona Raja Humirtap Pandiangan. Jala adong do arti ni on. Boasa ibaen bona Raja Humirtap Pandiangan, panggora-gora ni on ibaen ompunta Raja Parhutala? Gabe ma tutu, inna ompunta on. Mulai sadari on, marbona ma mulai songonari, nga hirtap be ahu tu dolok dohot hirtap tu toruan. Nga hirtap be ahu dibereng donganku raja, nunga adong anakku, nunga adong orangtu, inna. Dung i, ndang sadia leleng muse, mangasi ma ompunta Mulajadi Nabolon. Mardenggan pamatang ma muse ompunta boru, boru Simbolon. Dapot ma tingkina, dapot di bulanna, sorang ma sada dakdanak baoa muse. Dibaen ma i goarna Raja Dor ma sahat sonang. Jala arti ni on pe adong. Molo dor ma boha, dor ma inna boha, holong roha ni jolma. Sahat sonang. Nga lamu holong be hape roha ni jolma mangida au di portibi on, nga sahat be au sonang, i do sai baen raja. Dor ma sahat sonang panggora-gora ni ompunta si nomor dua. Nah, jadi ro ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan. On ma nidokna Raja Pamopar, ai mulai simanan maranak ma dua dohot tu pahompunan on. On do asa idokkon ompunta Pamopar. Jala Raja Panuturi, manuturi do on di pomparan ompunta si Raja Lontung di Tano Batak. Manuturi dia poda na sian Panompa i. I do dituturi on di bona pasogit. Ro ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan on mandokkon: Agi amang, tuani ma adong borungku si Saroding on, boru hasianhon. On ma hape donganku martonggo tu ompunta Mulajadi Nabolon, asa adong anakku, asa adong orangku. I do asa adong na mandokkon boru hasian. Ndang si Gultom, si Samosir, Pakpahan, Sitinjak, Harianja na marboru hasian tu boru Pandiangan. Ndang adong dalan i. Boasa molo tu boru Pandiangan si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, Sitinjak marboru hasian? Molo na niudothon ni rusukna i gabe boru aha? Ndang adong hakku amang dohot hamu inang marboru hasian tu boru Pandiangan. Songon i nang si Gultom, Samosir, Pakpahan, Sitinjak ndang berhak on mandok boru Pandiangan marboru hasian. Na berhak marboru hasian ise? Ompunta raja na sangap i, ompunta Raja Pamopar i, ompunta Raja Parhutala i, na tarhilala i dolok, tarhilala i toruan. On do na berhak marboru hasian tu namborunta si Saroding boru Pandiangan. I ma boru ni ompunta on. Ndang au, ndang si Gultom, ndang na asing nai, tidak. Na berhak ompunta Raja Parhutala tu boruna, i ma namborunta si Saroding boru Pandiangan. Ai on do dongan na martonggo, tuani ma adong borungkon si Saroding on, boru hasianhon. I do asa adong marboru hasian. Ndang au, si Gultom, Samosir dohot na asing nai na marboru hasian tu boru Pandiangan. Ndang sadia dalan i. Ndang sanggup au, tidak. Boasa boru Pandiangan boru hasianna? Na nitubuhonna i mangan niudothon ni, na niudothon ni rusukna i gabe boru aha? Jadi asa manat hita amang. Jala ndang ninna tu ninna. Ai lamu godang nuaeng na masa on, alani hape nuaeng na di YouTube, YouTube songon ari on marmasam. Adong ma inna tu ninna, inna tu ninna, boru hasian na songon on. Alai molo nisungkun ndang boi, ai i do inna. Hudia do paboanon hata ninna tu ninna on? Asa nenget jala tangkas tarimang-rimang. I do dalanna adong boru hasian amang dohot hamu dainang da. Alana ompunta Raja Parhutala Pandiangan on na laga on jala na lagu. Doding ni on pe nang adong. Asa huendehon jo songon ari taringot na laga jala na lagu ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Laga ni nang lagu ni Raja Parhutala Pandiangan i. Ndang hasuhata ni amang, ndang hasuhata ni inang, na laga jala na lagu do ompungki. Burju ni nang basa ni si Saroding boru Pandiangan i. Ndang hasuhata ni amang, ndang hasuhata ni inang, sitolu sadalanan nang borungki. Siat marpangidoan da ompungki tu Mulajadi Nabolon i. Jala na lobi do ompungki. Didok ma i Ompung Pahopat, didok ma i Raja Panuturi, na lagak jala na lobi do ompungki. Laga ni nang lagu ni Raja Parhutala Pandiangan i. Ndang hasuhata ni ama, ndang hasuhata ni ina, na lagak jala na lobi do ompungki. Burju ni nang basa ni si Saroding boru Pandiangan i. Ndang hasuhata ni ama, ndang hasuhata ni ina, sitolu sadalanan namborungki. Siat marpangidoan da ompungki, tu Mulajadi na bolon i. Didok ma i Ompung Pahopat, didok ma i Raja Panuturi, na lagak jala na lobi do ompungki. Didok ma i Ompung Pahopat, didok ma i Raja Panuturi, na lagak jala na lobi do ompungki. I ma doding ni na lagak jala na lagu di angka damang dohot dainang. Songon i ma jolo di angka damang dohot dainang, partording ni ompunta Toga Pandiangan sahat tu ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Paima tauduti muse sian ompunta Raja Parhutala Pandiangan tu anakna na dua dohot boruna na tolu nai. Horas ma amang da, horas ma inang.